Kua whakanuia e te iwi o Ngāti Kahungunu ā rātou toa ki te whakarauora me te kawe i ngā tikanga e ora ai tō rātou ake reo. I whakahaerehia he pō tuku tohu hei whakatauira ake i ngā tāngata e mahi ana i ngā mahi i waenga i te hapori me te tūmanako ka tū hei kaupapa whakaara anō i ētahi atu uri ki te whai i ō rātou tapuwae. E whakamana nei i ngā ringa raupā o te reo o Ngāti Kahungunu. Me pēhea hoki te whakaara ake kia ora pai ai tō tātou nei reo. Kaua e waiho mā te paepae tapu tēnei. Me hoki anō tātou ki roto i ngā kāinga ki ngā tiriti, te nuinga o ā tātou Māori e noho hāpori i ēnei rā. Koirā e whakatū ana te pō tuku tohu hei whakanui i ngā mahi a tēnā, tēnā i roto i ngā kaupapa whakapiki i te hapori. Te whakaatu i te hunga kua whakapau i ō rātou kaha hei whai mai mā muri, mā ngā mea e whai mai nei muri, anei te tauira, whāia kia pai ake mātou i tēnei whakatipuranga nei, he mihi nui tērā. Heoi, ko te āwangawanga a te hunga pakeke o te iwi, he tokoiti tonu ngā tāngata kei te kōrero i te reo Māori. Me kaha tonu rātou ki te Ki te kōrero, ki te kōrero te reo. Ā, nō te mea kua matamata katoa te nuinga o mātou, ā, koirā tāku akiaki ki a rātou, mō ngā rangatahi e kōrero i te reo. Ko ētahi o ngā mea uaua mō ngā marae o Kahungunu, he rite nei ki ngā marae maha o te motu. Te pātai nui pea ki aku hapū, ki ngā tāngata nō taku marae, Me pēhea te whakahiakai o te tangata kāri te hiakai? Um, ko riro pea mā ngā mokopuna, mā ngā tamariki te rāhuatanga uh, e whakakoke. Ka kawe māngere, pakangahia te pakanga. Heoi, mā te aha i te whakarangatira i ngā hua o ngā kaupapa kei te whakapeto ngoi kia tipu, kia ora ai te reo rangatira.